چیه؟ Evet değerli dostlarımız, karların erimesiyle ilkbaharda doğadan çıkan şifalı bitkileri aramaya çıkıyoruz. Evet, kara yakın olan bir arkadaşımız paylaşmış. Çiris diyor. Şu ya. Abi eline kar ya.
Eza yan abi. İta çen hem mendü vieci maiz muyet video. Yo dakika abi. Zaten bitiyor. Kucat. Yani haftaya bir ita tepe telis ita çinin.